Arkadaşlar geçmeyen inatçı öksürüğünüz varsa ve balgamınız varsa akciğer enfeksiyonlarını kurutmak için çok basit bir formül. Yani bunun için lazım olan bir tane baş soğan, bir de bal. Bal yoksa toz şeker kullanılabilir. Bu soğanı güzelce böyle ince ince doğrayacağız. Daha sonra bu doğranmış soğanı cam kavanozun içerisine koyup içine de bal katacağız. Çam bal olur, çiçek bal olur, kestane olur, fark etmez. Bal yoksa da toz şeker. 3 yemek kaşığı bunun içerisine koyacağız. Güzelce karıştıracağız iyice. 3 yemek kaşığı yeterli. Güzelce karıştıracağız. Aynı öksürük şurubu gibi olacak bu. Bekleyecek. Sabaha kadar filan beklesin. Sonra sabah akşam birer tatlı kaşığı yiyorsunuz. Balgam, öksürük